اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Алгьамдулиллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавундан хабарлай туруп гелдик уьчюнчю дарсгъа. Гьали бу китапны язгъан адам айта: لقد عشت سنين من عمري في البحث في القرآن الكريم والسيرة النبوية، فكانت من أفضل أيام حياتي. Къуранны маъналарына къарай туруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавуна къарай туруп, излей туруп, лап яшавум татли гюнлери шо гюнлер эди, китапны язгъан адам айта. Лап сыйлы гюнлери шо гюнлер эди. Дагъы неге болмасын дагъы дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сыпатлары бар буса оьзюнде, нечик яшагъан. Охуй туруп хабарларын, шо Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къылыкъларына тюзеленебиз. Буса гьали шиъруда айтма да айта: وأجمل منك لم تر قط عيني، وأفضل منك لم تلد النساء. Гёзлер гёрмеди деп айта гьеч Пайхаммардан арив затны. Ва Пайхаммардан сыйлы затны тапмады къатынлар да дей. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء дей. Сен яратылдынг таза болуп, бары да айып деп айтагъан затдан дей. Бир де башгъа тюгюл, сен оьзюнг сюйген кюйде яратылып алгъандай йимик деп айта. Шулай Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа чыкъгъан назмулар бар. Гьали гелейик биз, англадыкъ, гьар адамгъа Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавун охума тарыкъ. Янгыз къадилагъа тюгюл, алимлагъа тюгюл. Неге, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ата да болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къурдаш да болгъан, эркъардаш да болгъан, давну башын да тутгъан, эр де болгъан, иш, гьукуматны башын тутгъан адам да болгъан тюгюлмю? Гьар адам, яшланы тарбиялайгъан адам да оьз-оьзюгер Пайхаммар яшавундан кёп уьлгю алып бола. Аллагьу Таала айта: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Сизге бар деп айта, Аллагьны элчисине къарасагъыз, уллу арив уьлгю бар деп айта. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар тарбиялангъан кимден? Аллагьны тарбияласындан. О тарбиядан тарбиялангъан адамдан да тарбияланмай, биз башгъа тарбиялардан тарбияланма айлансакъ, озокъда, терс болажакъ. Гьали гелейик бу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавундан. Дин нечик болгъан Пайхаммар гелгинче алдын? Алдын арапларда нечик болгъан? Арапланы гьакъындан сёйлейбиз башлап. Араплар дин якъдан бек артда къалгъан болгъан. Айрокъда бир шарайып, авлия затлагъа къуллукъ эте болгъан. Бир де гьакъыллы болгъан, ойлашагъан адам къуллукъ этмес йимик затгъа. Не къылыкъ якъдан, не политика якъдан, не шариат якъдан салагъан законлары бар чы, лап асталый болгъан. Гьали Рим бар болгъан о якъда, Рим пачалыкъ. Фурслар болгъан тюгюлмю? Ферслер деп айта олагъа. Олар бек булай политика якъдан алда болгъан деп айта. Болса да, шолагъа барып, олардан уьйренип, олагъа къарап, оланы тюбюне гирмекни сюймей болгъан. Нечакъы артда къалсакъ да, биз оьзюбюз оьзюбюзден турабыз деп, оьзлени арив гёре болгъан. Оьзлени аталарындан къалгъан затланы, уллу аталарындан. Шолар этген затны нечакъы адашмакълыкъ болса да, шону юрюте болгъан. Ханчгъа къуллукъ этип. Гьар тухумну оьзюню ханчы болгъан отдельно, айрыча. Гьатта ахырда буса буланы бир оьзлени бир уллу ханчы болгъандан къайры, я, бизге ёлгъа, сапаргъа чыкъсакъ да, тарыкъ чы къуллукъ этмеге Аллагь деп, оьзлеге ойлашгъан, оьзлеге гиччирек ханчар эте болгъан. Алып айланып болагъан кюйде. Как мобильный телефон йимик. Иш телевизордан айрылгъан заманда телефонгъа къарай гьали. Шолар да айрылып болмай болгъан шо ханч деп айтагъан затдан. Сонг да шолай кёп ханчлары болгъан деп айта шоланы. Шогъар абурлай туруп, ханчланы уллу эте туруп, и аннагьа деп айта, шолар бир Аллагьгъа ювукъ этеген последствиялар гёрген деп айта, себеплер. Болса да, буларда гёребиз чи, арапларда болгъан Каъба бар чы. Алдынгъы Ибрагьим пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан къалгъан затлар да бар. Сафа Марвадан геземакъ. Бизин пайхаммар гелгинче де болгъан чы. Арафа тавда токътамакъ. Но аслулары болса да, кёп булгъанчлыкъ, адашмакълыкъ гирген болгъан ичине. Гьали Каъбада таваф эте болгъан буса, ялангач таваф этеген болгъан. Гюнагь этген опуракълар булан биз айланмайбыз деп, чечинип таваф эте болгъан къатынгишилер, эргишилер. Лап оьзден къатынгишилер бар чы, оьзлени бираз уважать этегенлери. Олар бираз лап авратларын ябып айлана болгъан деп. Олар айта болгъан дей, не деп айта болгъан? Мен бугюн чархымны гёрежек мени бирлери дей болгъан. Къалгъан ерлерин, санларымны. Ну, гёрсе де, мен о гёрген ерлерим гьалал этмеймен биревге тиймеге дей болгъан. То есть, гёресиз, оьзюнден сав къатынгиши санларын япмагъа бек гьаракат эте болгъан. Чарасыз болуп, шонда бир чарасызлыкъгъа йимик ача болгъан гьажда. Шолай затлары болгъан. Тек болса да, таза динни юрютегенлер де болгъан арасында. Иса пайхаммарны заманындан кёп аз болгъан деп айта. Таза бир Аллагьгъа къуллукъ этеген, ханчагъа къуллукъ этмейген. Шолардан бирлери, масала, Зайд ибн Амр деп болгъан. Бир де ханчагъа, олар соя болгъан чы, тюелер, маллар, бир де соймагъан. Оьлген затны ашай болгъан, бир де ашамагъан. Къанны ашай болгъан, иче болгъан къанны, бир де ичмеген. Зайду бин Амр деп айта. Бин Нуфайл. Айтма да айта болгъан, къара. Пайхаммар гелгинче всё равно аз-маз адашмагъан адамлар болгъан. О айта болгъан: «أربا واحدا أم ألف رب؟» дей болгъан. Я бир Аллагьгъа къуллукъ этсе яхшымы, яда 1000 Аллагьгъа къуллукъ этсе яхшымы дей болгъан. «أدين إذا تقسمت الأمور», деп айта. Ишлер яйылгъан заманда шолай бир Аллагьгъа къуллукъ этген яхшымы, яда кёп Аллагьгъа къуллукъ этген яхшымы? Сонг айтма да айта болгъан: «عزلت اللات والعزى جميعا». Аллат вал Узза деп ханчалары болгъан чы, оланы къуллукъ этеген. Аллат вал Уззаны как раз Мустафа бугъар хабарлай тура эди. Аллат вал Узза. Гьали не затдыр? Аллат вал Узза деген ханчаны атлары къайдан гелген? Шо ханчагъа шо атланы капирлер, Маккадагъылар, лап уллу ханчалар болгъан. Аллат вал Узза. Гьали шулай болгъан деп айтды, бу эсгерди. Шонда дей, яхшы гиши болгъан дей, бек яхшы гиши болгъан Аллат вал Узза деп. Бир балгъа къашын сюртюп, сюртюп, шулай этип, Аллат вал Узза деп айта шогъар. Булгъайгъан къашын бир-бирине. И адамлагъа уьлеше болгъан. Англаймысыз? И къайда барасан десе, Аллат вал Узза, шону янындан гелемен деп. Къайдан гелесен? Аллатны янындан гелемен. Къайда барасан? Аллатны янына бараман. Бархал уьйренип алгъан болгъан. Шонда бара геле, бара геле туруп, артда оьлген заманда шо адамны оьлген шо уьюне зияратгъа барагъан бола, зияратгъа барагъан бола туруп, ахырда шогъар къуллукъ этеген болуп къалгъан. Оьзю яхшы адам болгъан шо адам, садагъа этеген. И ханчагъа айланып къалгъан шо. Сонг бу айта: «Мен, – дей, – шо Аллат вал Уззагъа къуллукъ этмеймен, барын да къойдум». «كذلك يفعل الجلد الصبور», – дей. Шолай тарыкъсызгъа къуллукъ этмекни къоя герти къатты уланлар, дей. «فلا عزى أدين ولا ابنتيها», – дей. Уззагъа да къуллукъ этмеймен, бириси ханчагъа. Ону къызларына да къуллукъ этмеймен. То есть къызлары да болгъан, шолай ат чыгъып къуллукъ этилеген. «ولا صنمي بني عمرو وأزور». Бани Амру деп бир тайпа болгъан. Оланы ханчы болгъан буса бир уллу. Огъар да къуллукъ этмеймен, Узурнукуна да къуллукъ этмеймен деген. «ولا غنما», маллагъа да къуллукъ этмеймен деген. Гьайванлагъа къуллукъ этегенлер де болгъан чы. Шолай, мен бир «أعبد الرحمن ربي», бир Аллагьгъа къуллукъ этемен, «ليغفر ذنبي», мени гюнагьларымдан гечсин, «الرب الغفور», гечеген Аллагь деп, гёресен, таза герти бусурман адам айтагъан сёзлени айта болгъан. Шолай бирдагъы адам болгъан Ибрагьим алайгьиссалату вассаламны шариатын юрютеген, Исмаил алайгьиссалату вассаламны, Къас бин Саида ал-Ияди деп. Бу гиши де бек, Къас бин Саид, Саидни уланы, Саиданы уланы Къас. Бек хутба этип, насигьат этип бажарагъан адам болгъан. Мудрый адам болгъан, гьакъыллы адам болгъан. Бир Аллагьгъа къуллукъ этигиз деп чакъыра болгъан. Ханчаны къуллукъ этмекни къоюгъуз деп. Къыямат гюнге де инана болгъан. Оьлген сонг бизин Аллагь тиргизежек деп айта болгъан. «وقد بشر», шу гиши, Къас деген гиши, Маккада айта болгъан. Пайхаммар гелмеге ювукъ болду деп айта болгъан. Къара, Аллагьу Таала билдире болгъан. Пайхаммар болмаса да, сююнч бере болгъан. «وقد روى أبو نعيم» деген гиши хабарлай, риваят этип гелтире шу хабарны. Ибну Аббас асгьаба айта, радияллагьу ангьу. «إن قس بن ساعدة» деген гиши, бу асгьаба хабарлай пайхаммарны, бир адам бар эди шулай айтагъан деп хабарлай. Не деп айта эди? Указ деген бир уллу белгили базар болгъан. Бар халкъ жыйылагъан сезону болгъан арапланы. Шонда хутба этип айта болгъан: «سيعلم حق من هذا الوجه». Шу якъдан бир герти зат чыгъажакъ деп айта болгъан. Къара, ясновидящийлер йимик айта болгъан. Къолу булан Маккагъа багъып ишара эте болгъан. Олар айта болгъан адамлар: «Я, не затны, не герти затны айтасан сен?» — дей болгъан. О айтгъан: «رجل من ولد لؤي بن غالب». Шу пайхаммарны аталарыны атын эсгере, къара, огъар да. Паланланы яшларындан бир яш туважакъ деп, бу аталарындан эсгерип эсгере. «يدعوكم», сизин чакъыражакъ, «إلى كلمة الإخلاص», бир Аллагьгъа къуллукъ этмеге, халис зат Аллагьгъа. «وعيش الأبد», даимликъ яшавгъа дей. Даимликъ яшавгъа. «ونعيم لا ينفد», ва даимликъ ниъматлагъа чакъырагъан улан тува гележек деген. Неге тюгюл эсе, болгъан чы, арапларда айта болгъан бир, гьали стихлер айта болгъан. «Ала кулла шайин ма халаллагьа батилун», — дей болгъан. Аллагьдан къайры бар зат ёкъ болажакъ деп айта болгъан араплар. «Ва куллу наимин», бары да ниъмат деп айтагъан зат, арив леззет. «Ла магьалата», шексиз таяжакъ дей болгъан. Артда ислам дин гелген заманда башы тюз деген, Аллагьдан къайры бар зат таяжакъ деген. Амма женнетни ниъматы деген, о таймажакъ деген. Дюньяныкилер таяр, амма женнетни ниъматы даимлик деп эсгерген. Гьали шолай шу адам айта болгъан, даимлик ниъматгъа чакъыражакъ деген. «Фа ин даакум», сизге ёлугъа алса шолай чакъырагъан адам, «фа ажибугьу», сиз огъар жавап беригиз деген. «Валав алимту», эгер мен биле болгъан бусам, «анни аишу ила мабъасигьи», шу пайхаммар тувагъан вакътиге, шу тува дегенде пайхаммарлыкъ геле деп айтагъан. Пайхаммарлыкъ гьали 40 йылдан сонг болгъан чы да о. Шу пайхаммар ачыкъгъа чыгъагъан вакъти болгъунча мен яшай бусам, «лакунту аввала ман ясъа илайгьи», биринчи адам болур эдим дей, шогъар чабып барагъан дей. Неге? Биле шолай. «Ва къад адрака ннабийя». Гертиден де шу гиши пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гёрген. Гёрген дегени етишген оьмюрю, шо бар вакътисине. Тек пайхаммар о вакъти пайхаммарлыкъгъа чакъырмагъан, 40 йыл битмеген болгъан. Англашылды? Пайхаммарман деп айтгъан буса, баражакъ эди. «Ва мата», но пайхаммар болгъунча шу гиши, Къис бин Саида, оьлген. Шолай, Аллагь рагьмат этсин оьзюне. Айтагъан назмусу болгъан, ону биле айта болгъан. «Фи загьибинал аввалина минал къуруни лана басаиру», — дей болгъан. Алда гетген адамлагъа къарасакъ, умматлагъа, юз йыллар булан, минг йыллар булан гетип тура. Ойлашагъан адамгъа кёп затлар бар дей болгъан. «Ламма раайту маваридан лил мавти лайса лагьа масадиру». Оьлюм хапарсыздан геле. Ёкъ, гьали шу затдан оьлюм геле деп бирев де айтып болмай тюгюлмю, бирев де билмей. Мен шону гёрген заманда дей, оьлюмню ёкъ дей бир гелеген себеби, гьа, шундан геле деп айтма зат ёкъ дей. «Ва раайту къавми», къарайман дей, адамларыбыз, «нагьвагьа», шу оьлюмге багъып юрюй бары да, гиччиси, уллусу дей. Вакътиси ёкъ, заманы ёкъ, ери ёкъ. «Ла яржиъул мади», гетген адам бир де къайтмай дей. Шолай гьакъыллы сёзлер айта болгъан, бир айта чы, бек гьакъыллы адам болгъан деп. Арапларда шолай болгъан. Шиъру булан, назму булан бек савлай халкъны тургъузуп къоя болгъан, бир назму айтып. Айтма да айта болгъан: «Айкъанту анни», мен якъин кюйде токъташаман, «анни ла магьалата гьайсу сарал къавму саиру». Шо халкъ къайда гетген буса, бирисилер, мен де шонда багъып шексиз бараман дей болгъан. Арапланы кюю шулай болгъан. Бир-бир араплар, баягъы Ибрагьим пайхаммарны миллети мундан адашгъан заманда христианлагъа гетген, бирлеге жугьутлагъа гетген. О христианлар да адашгъан болгъан, жугьутлар да адашгъан болгъан. Олардан барындан да бек бу Ханчагъа улу тигилер бек адашгъан болгъан. Неге, буларда илму болмагъан. Оларда нечик де китап бар. Бираз да аргъалса да, булар бек адашып къалгъан болгъан. Гьали гелейик. Ал-гьалату сиясия. Сияси деп айта, политика якъдан арапланы кюю нечик болгъан деп айта. Араплар сельский и городской деп шолай бёлюне болгъан. Оланы арасында шо как тухумланы низамлары болгъан, гьар тухумну. Оьзлер салгъан для себя. Гьасили, ва заимул къабила, къабила. Гьали нечакъы бузукъ буса да, хасиятлары, ишлери. Но биревню старший этсе, бек тынглай болгъан шо, слепо тынглай болгъан. Этдими старший, битди. Огъар, масала, игит адам, чомарт адам, шону шогъар эдеп этме тарыкъ болгъан бары да. Шо айтгъан зат болма тарыкъ болгъан. Шо чыгъаргъан решение бола болгъан. Ва шо старший этген адамгъа, гьали жыйылгъан давлардан, гьар затдан жыйылгъан пай болгъан чы, шо пайдан айрыча тийдиреген пайлар да болгъан, как старшийге йимик. А о да как оьзюню намусун эте болгъан. Жыйып, копить этип турмай болгъан барын да. Как старший болгъан, жыйгъан сонг, оьзю де халкъгъа къыйынлыкълар болгъан заманда чыгъарып, огъар да, бугъар да, шолай къоччакъ адам болмаса, гьали ким попало салынмай болгъан. Яман хасият яйылса да, амма сайлайгъанда къоччакъ, чомарт, къатты болганны сайлай болгъан башчы. Давай. Канат ал-гьуррия, арапларда деп айта, оьзденлик деген зат бар чы, бек яйылгъан болгъан. Эсгиклик, тёбенлик деген затны принимать этмей болгъан совсем. Гьали англажакъбыз дальше. Неге къызлар тувгъанны сюймей болгъан, неге къызланы гёмюп къоя болгъан. Гьали биз ону просто эсибизге геле, гьали йимик просто яшдан, яшларыбыз кёп деп ойтура болмагъан олар. Гьа? Гьали нечикдир? Яшларыбыз кёп бола бара деп аборт эте, тайдыра. Нечик сакълайбыз деп тайдыра. Оланыки олай болмагъан. Оланыки болгъан кюйге къарасагъыз, позор болмасын деп, гьар затлар гележек. Бизинкилер оьсдюрюп, позор нечакъы болса да сакълай тюгюлмю, ондан оьктем бола, оьзлер позор этип айлана. Оланыки оьлтюрмеклигин себеби англажакъбыз дальше. Гьасили, ва куллу фардин фил къабила янтасиру лагьа. Гьар тухум нечакъы яман буса да, оьзюню тухумун, оьзлени юртун сёгюп къоймакъ болмагъан бир заманда да. Предательство деген зат лап эрши зат болгъан. Оьзлени даим эсгерип, оьзлени болгъан гюнлери бар чы, арив гюнлери. Шону да эсгерип, макътанмакъ да бек гючлю болгъан. Даим шо макътанмакъ, оьзлени эсгерип тура болгъан. Сюйсе тюз болсун, сюйсе ялгъан болсун. И правило болгъан арапларда шулай: «انصر أخاك ظالما أو مظلوما». Сени къардашынг сюйсе зулму этсин, сюйсе зулму этилсин, по-любому шогъар кёмек эт дей болгъан. А ислам дин гелип, Пайхаммар алайгьиссалам алышдыргъан. Къардашынг зулму эте буса, кёмек эт деген зат, ондан бирче зулму эт деп айтмагъан. Къардашынг зулму эте буса, къардашынгны къолун тутуп токътат деген. Шо сен кёмек этеген кюй шогъар деген. Зулму этме деп токътатсанг, шо деген. А зулму этилген адамгъа кёмек эт деген, шогъар да зулму этме къоймай башгъасын деген. Ислам дин сёзлер шо кюйде къалгъан, маънасы алышынгъан. Шолай болгъан арапларда. О шиъру айтагъанлары, стихотворениялар айтагъанлар да булай айта болгъан шо гьакъда: «لا يسألون أخاهم حين يندبهم في النائبات على ما قال برهانا», — дей болгъан. Оьзлерден бирев гелип айтса: «Олар, мени къалмагъарым бар, шондан палан-палан», — десе, «Я сен тюзмюсен, о тюзмю, не къалмагъарынг бар?» — деп сорамай болгъан. Айтдынг, шону сёзюне доказать эт деп айтмай болгъан. Гьали булай алгъанда, герти къурдаш да, инанагъан къурдаш, бир-бирине инанагъан адам. Мен шуну таныйман 20 йылдан, 10 йылдан берли. Тангала гелип магъа бирев ону гьакъында яман зат айтса, доказать эт деп айтмай нормальный эргиши. «Эй, мен шону сенден яхшы таныйман. Дагъы гелсенг, къапа саларсан», — дей тюгюлмю? Шо хасият булай алгъан заманда герти адам, герти къурдаш айтма тарыкъ сёз. О англатмай слепо лап, гёз юмуп, гёз юмуп къойма тарыкъ деп. О рамкасы бола да гьар затны. Амма шолай гьар айтгъан адамгъа тынглайгъан адам, о биринчи шансда сатып къоюп да болагъан адам. Къайда сен онча заман инанмакълыгъынг огъар, ону танымакълыгъынг, сразу башгъа адамгъа инанамысан? Арапларда шолай болгъан. والفرد في القبيلة, гьали бу затгъа къарагъыз дагъы да. Бир адам тайпаны ичинде, деп айта арапларда, санлай жамаатгъа табиъ бола болгъан, деп айта. وقد بلغ من اعتزازهم برأي الجماعة, шу оланы гьакъындан айта, шу бир адам санлай жамаатгъа гире алмакъны. وهل أنا إلا من غزية إن غوت غويت, дей болгъан. Мен тайпаны ичинде бир адамман, дей болгъан. Тайпам адашса, мен де адашаман, дей болгъан. Тюз болсун, эрши болсун. Адашса, мен де адашаман, дей болгъан. وإن ترشد, эгер шолар тюз ёлгъа тюшсе, мен де тюшемен, дей болгъан. Шончакъы да слеп, о саялы къыйын болгъан чы да динге оланы гелтирмеге. Ёкъ, олар ойлашаман деген зат, гьакъылын ишлетеген зат болмагъан. Слепо следовать этмек, битди. Тайпам къайда буса, шо къазанда къайнап тураман, дей болгъан. Гьали дагъы да, иншааллагь, гьали бир бёлюкден сонг нечик яшай болгъан дагъы олар, яшаву, гелеген дарс охужакъбыз. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا.